Yo guys. Oke. Kali ini torang mo bikin, mo coba kan? Mo tes. Mo tes. Torang mo sosial eksperimen. Prank start. Prank start. Prank ya pokoknya. Prank. Tentang bagaimana orang buta colo dang. Ngoni pernah da bajalang, ngoni buka sama deng ada orang menghindar dari lubang dang? Atau apa tuh? Menghindar dari mantan. Torang di belakang, baku iko dang. Itu pasti sih di belakang mo tarik. Iyo, no mo refleks dang, baku iko dang begitu. Yang satu muka kiri, yang di belakang mo tarik. Iyo, no, kaget dang. Hah? Ada mantan, ada mantan. Begitu no, torang mo coba dang. Mo tes. Mo tes. Ini torang pe the first time. Langsung jo. Terlalu jauh deh. Coba, coba. Ya, kita langsung dulu. Kong dua apa dari tadi? お前はもう死んでいる。 Pigi jo deng dia, pigi jo deng dia, pigi jo sayang. Tenang, tenang. Bila yang tertulis untukku adalah yang terbaik untukmu. Bagaimana? Susah. Emang susah, no? Ya, jadi minta maaf kalau torang pe video itu cuma bermanfaat cuma dapat sadiki. Ya, karena memang torang akui bikin video prank itu susah. Dan torang memang salut pada tong pe youtuber-youtuber Manado, youtuber-youtuber Manado yang sering bikin prank. Torang salut karena bikin prank itu ternyata susah. Nyanda segampang apa yang torang lia di video dang. Dan waktu itu, satu hari itu sebenarnya tidak cukup. Dan sebenarnya kalau ngoni mo lia itu video dang, ini video ini, itu sekitar 1/10 no. Itu sambilan dang gagal samua. Karena memang susah no. Mencari mangsa dari lima mangsa yang dapat, ampa itu gagal. Satu itu mudah-mudahan. Iyo, torang mo cari depe momen memang susah. Torang salut no, pa torang pe kawan youtuber yang so bikin prank, torang salut pa ngoni. Ngoni luar biasa. Karena mo bikin video prank itu musti malu. Oke, cuma itu jo torang pe video ini kali ini. Tetap dukung youtuber Kawanua. Jangan lupa subscribe kalau ngoni suka ini video ne. Oke, see you next time.